silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Qujanaq. Inuit ullorsiuterput. Aa, erinarsiuterput. Ja. Ullumikkut finale aallartilerpoq. B-67 tungujortunik kiateqarpoq. Taavalu Nagdlunguaq qaqortunik kiateqarlutik. Nagdlunguaq aallartippoq. GM aallar kingulleq. Unammineq nummer 20-ssaat. Katu. Katu, Niklas. Tassa uani unamminermi qatanngutigiit marlulissat. Nagdlunguani nummer 5, Lars Erik, taavalu B-67-ini aamma nummer 5, Nick Reimer. Taakkua akeraripput. Tamarmillu finalerlutik. Ja. Katu Madsen. Ai. Unammineq pissanganartorujussuarmik ingerlasissaavoq. Ilumut. Tamarmik imaannak malartitassaanngillat. Imaannarlu uppitsitassaanatik. Nunatsinni arsaatartut isigigaanni. Nukersorfigitaangaatsiarnissaa ilimanarpoq aamma. Kisianni piareersarluarnikuugamik aamma paarlatsissamaateqarluarlutik. B-67. Nick Reimer. Saamimminik. Ala. Tassa målmandia ippassaq anniarnikoq. Maannakkut anniarnerani malunnarpallaanngilaq Peter Berthelsen. John Louis Broberg. Peter Berthelsen. John Louis. B-67, hjørne. Aammalu attorneqarnani. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Ukua qatanngutigiit marluk imaassinnaavoq kukkulaartartugut. Illit uangagit. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Lars Erik. Niklas. Carl Louis Sandgreen. Peter Leibhardt. Niklas Johansen siumut. Uani. Uani aamma Patrick nukiinnaagami aamma forsvarimi imaluunniit tassami eqqaani arsaleriiniarneq ajornakusoortartussaasoq. Taamaappoq. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgreen. Niklas Johansenimut. Peter Leibhardt. Maannakkut forsvarerluarpoq B-67. Nagdlunguaq suli arsamik ingerlatsivoq. Niklas. Siumut. Ippassakkut iluatseqattaagaa tassa taanna. Tunuani tuneeraateriarlutik Nagdlunguakkut. Tunniutipiloriarlugu siumut arpapilorlutik. Taava qulaatugoorlugu tunniullugu. Taanna målinik arlalinnik naleqarnikuuvoq Nagdlunguamut. Soorluuna aamma B-67 eqqartorsimassagaat. Ilaa. Sillimaffigivaat tassa. Indspark Nagdlunguamut. Niklas Johansen, eller prøver. Eriksen. B-67. Nangillugu. Philip Holmene. Niklas Johansen. Karl-Louis Sandgren. Aammalu B-67-imi attorneqarami arsaanivoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Karl-Louis Sandgren. Kingumut Niklas Johansen. Mika Thomassen. Broder Bernhardsen. Niklasimut. Nagdlunguakkit eqqissivillit aallartipput. Aana. B-67. René Eriksen Petersen. Aittu. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq. Maannakkut arsaq nuannersorujussuarmik ingerlavoq. Broder Bernhardsen. Marco Leibhardt. Karl-Louis Sandgren. Lars-Erik Reimer. Lars-Erik. Karl-Louis Sandgren. Brodermut. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq, forsvari piareersimalluarpoq. Jens Bak Nagdlunguaq. Iserteriaraluarpaalu. Lars-Erik. B-67. Siumut. Julius Motzfeldt. Frisparkertinneqanngillat. Nagdlunguaq Jens Bak. Siumut aammalu tunisaqarpallaarnani. John Louis. Tarraata paarivaa. B-67 arsamik ingerlatsivoq. John Louis Broberg. Arsaq B-67-inik anisinneqarsimammat. Nagdlunguaq indsparkerput. Lars Reimer. Passiivillutik. Saassussineq ingerlappaat. Karl-Louis Sandgren. Peter Leibhardt. Marco Mund. Lars-Erik Reimer. Louis. Aammalu siumut tunniusseriagaa. Joris Svane aulipilornissuinaan piareersimanngippoq. John Ludvig. Nick John Ludvig. Suli. B-67. B-67 periarfissarsiorpoq. Lars-Erik. Assersuilaavippaa. Makkullu B-67. Aammalumi forsvareqquinnarlugu. B-67, indspark. B-67 periarfissarsiorput. Nick John Ludvig. Morten Fleischer. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Aammalu. Morten Fleischer assersualaavillugu. Periarfissap allinnginnerani tassa piipallallugu. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq. Paamiut timersortarfia kialaannguaq. Kuttuinnaagut. Ja. Nagdlunguaq, indspark. Lars-Erik Reimer. Katu. Niklas. Nakkutigineqarluarpoq Lars-Erik. Aamma tupinnanngilaq. Aap. Pitsaagami arsallaqqikkamik. Bastian Rosing. Bastian Rosing. Takkuluttorujussuaraluaqaaq. B-67 siumut. Målmandillu. Peter Berthelsen. Arsarneq uteqattaarniarpasippoq. Ja. Siumut utimullu. Bastian Rosing. René Eriksen Petersen. Aammalu anisiinnarlugu. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Siumut Niklas Johansen. Nagdlunguamut frisparki. Tassa 9 minut 1 sekundilu ingerlanerani. Nuanninngaanniit frispark siulleq. Frisparki ungasinnginnami målinut. Pissanganarpoq. Isumaqatigiilerput. Isertissaneraat. Isumaqatigiissisiorput. Katu imaluunniit Lars-Erik. Lars-Erik. Sakkortoorujussuarmik. Arsaq attorneqarsimammat. Frisparkiunngilaq. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsivoq. Saaneq nukersorfiuvoq. Kontra. Nagdlunguaq. Oj, tunuaninngaanniit. Soorluuna frispark. Soorluuna frisparkisimassagaluarpoq naamik. Takussavarput. Kigaallatsinnerani. Tunisassaqaraluarpoq marluk. Soorlumi. Arsaqarnani. Nagdlunguaq. Aamma Renimut tunniutiinnarlugu. B-67 periarfissarsiorput. Bastian Rosing. Niklas piareeqavoq. Bastian. Bastian. Ala. Angutassinneqaraluarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Katu Madsen. Niklas. Peter Leibart. Siumut Katu Madsen. Peter Leibart. Katu Madsen. Atimut. Marco. Katu Madsen. Nagdlunguamut. Indspark. Philip Holmene, B-67. Katu Madsen. Siumut. Katu Madsen. Hjørne. Nagdlunguamut. Isigigaluarput. Aammalumi Niklas Johansen. Piareersimulluarpoq. B-67. Nagdlunguamut indspark. Katu Madsen sukataarneratigut. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Pua Bernhardsen, Niklas Johansen. Aammalu unitsinngitsuulaarlugu. Arsaq. B-67, John Louis Broberg. Morten Fleischer. Siumut, Patrick Frederiksen. Patrick. John Louis. Målkast. Nagdlunguamut. Frisparkerteqarnissaat Patrick piumasarigaluarpaa. Nagdlunguaq. Lars Erik. Siumut. Aammalumi. Arsaq amivoq. Lori Fleischer piareersimalluarpaa aamma. Misilittagartooq. Paani. Aallarterneqalaarsammat. Unammineq unitsinneqarallarpoq. 8 minut 10-unnaarpoq. Første halvleg inaanissaanut. Suli 0-0. Aap. Suli aamma chancen angisoorujussuarnik pinnanngilaq, ataaseq immaqa marluk. Ila. Taamaappoq. Nagdlunguaq. Kisu ala. Lori Svane. B-67 saasissilerpoq. John Louis. Nagdlunguaq assersuipput. Nagdlunguaq siumut Lars Reimer. Oj. Ala. B-67 sukkanerpaamut utipallattaarami. Periarfissarsigaluaraangami. Assigiipallattarpoq B-67-ikkut. Pikkoriffigivaat assut. Nick Reimer. John Louis, Nick. Nagdlunguamut indspark. Nick. Lars Reimer. Ala. Niaquatu aporami. Ja. Paamiut timersortarfissuat kiaqaaq. Hanne Eriksen Petersen siumut. Aammalu arsaq anivoq. Carsten Møller Andersen periarfissilluinnarngajaajuppaa. Nagdlunguaq. Arsamik ingerlatsivoq. Karl-Louis Sandgren. Lars Reimer. Aammalu arsaq anivoq. Arsaq inissisimaneq ajorsimagami. Nagdlunguaq periarfissarseqqippoq. Frispark. Frispark. B-67-imut. Frisparki Nagdlunguamut siulleq. Nagdlunguap frisparkilernera siulleq. Philip Holmene, måleriassanerluni. Måleriarpormi. Ala, ala. Stolpe. Nagdlunguaq aammalu isikkoqqunaalaarlugu. Saassussipiluarnera. Sukkasoorujussuarmik saassusseriataartarpoq Nagdlunguaq. Taamaattorli sukkaqataani aamma forsvarertarpoq B-67-ikkut. Soorlu una frisparki. Frispark. Bastian Rosing. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. 5 minut 49 sekunder. 0-0. Tassa uani unamminermi ajugaasut nunatsinni pissartanngortussaapput. Pissartat. Nagdlunguaq, Lars-Erik Gabrielsen, Gabrielsen. Reimer. Aammalu. Tunnissaqarpallaarnani. Presserilerami B-67-ikkut. Nick Reimer. Eriksen. Bastian Rosing, siumut. Nagdlunguaq saassussivoq. Ai, periarfissarujussuarmik pinnakkaluarpoq kisianni Loris Svane piareersimavoq. Kontragaali iluatsippallaanngilaq B-67. Katu. Lars-Erik siumut. Katu Madsen. Oj. Eqqaraluarpaa. Lars Reimer. Marluupput. Katu Madsen. Tassalu Madsen. Nagdlunguaq siuartillugu. Katu Madsen. Suli 5 minutsit muminnissamut. Saasisseriataarami Lars Erik Reimerilu. Unammineq. Suli. B-67. B-67 sukariaallappasiaqaaq maannakkut. Sakkortuumik presseripput. Nick Reimer. Carl Louis Sandgren. Aammalu arsaartilluni. Frispark. Spark. Nagdlunguamut. Aap. B-67-inut frisparkileertitsinerit maannamut pingasuupput. Nagdlunguaq ataasia frisparkileertitsinikoq. Killormut. 1-0. 4 minut 32 sekunder muminnissamut. Katu Madsen siulliulluni isertitsivoq. Team timeout, B-67-inut. Team timeout. Qanormi. Hey, ro på, eller fuld fokus stadigvæk. Hey, rolig, hey, Tom Louis, rolig. Hey, prøv at høre. Når vi presser, hvad er det, vi er blevet enige om? Hvordan skal vi presse? Skal være aggressiv som ind i helvede. Så kom nu med jeres aggressivitet, eller? Vi har kun tre frispark. Kom nu ind, brug nu kroppen. Når vi presser, så presser vi alle sammen. I lavede et godt pres før, vi skal have mere af det. Vi ser, de mister bolden, de bliver urolige, når vi presser højt. Så kør nu det ordentligt, men kør det alle sammen. Arsartikkatsigit. Uagut arsarneq paarisussaanngippat massakkut allannguisariaqarpugut tamatta. Qaa, ila, tunniutipallakka. Ai, tuttuluarsimaarpasila. Suu. Ilaqqilaarta, ila. Ai, arsarnerpasila. Ja, isumaqatigiissutigisimavaat sakkortunermik presserissallutik. Tamanna iluatsippallaarnagu. Taamaaleeqinniarput. Sakkortunermik presseriniarput. Tassa ima Nagdlunguup arsaq tigigaangani. B-67. Sakkortunermik presserisassat. John Louis. Nagdlunguaq. Indspark. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Aammalu arsaq anisiinnarlugu. 4 minut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. B-67 siumut. Patrick Frederiksen. Aammalu målmandi Peter Berthelsen. John Louis. Nick Reimer. Aammalu arsaq anisiinnarlugu. Saassussineq iluatsinneq ajortaqaaq B-67-ikkut. Aammalu iluatsippallaarnagu Nagdlunguakkut. John Louis. Nick Reimer. Patrick Frederiksen. Frode Bernhardsen, siumut. Aammalu unitsinngitsoorlugu anisippaa. B-67 periarfissarsiorpoq. Nagdlunguaq forsvarimi inissisimalluarnertik attatiinnarpaat. Julius aamma anisiinnarlugu. Indspark, Nagdlunguaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Siumut. B-67. Arsamik ingerlatsivoq B-67. Timersorfigingaatsiarpoq. Frispark. Frispark. B-67-imut. Frispark. Pingajussaa. Isumaqatigiissumik atuissanerlutik. Pissanganaqqutaa. B-67, Nick Reimer. Utimut. Aammalu målit qulaatilaarlugit. Philip Holmene. Torrallaagaluarput. Carlo Sandgren utimut, Niklas Johansen, Lars Reimer. Arpatsillugu. Kiserneruppaami aamma. Aamma kigaallatsinnerani. Soorluuna frisparkigalaartoq. Takannalu Lars Reimer. Naammagittaalliorpoq. Soorluuna frisparkiunngitsoq. Indkast, målkast, B-67. 2 minut 32 sekunder. Bastian Rosing. Nita allarteqqaalaarassaagami. Maannamut unammineq pikkunivimmi aallartip ingerlavoq. Nita allartinneqareermat. Nagdlunguaq. Silaannanimmat. B-67 presserilersimavoq, presseriingaatsialersimavoq. Henriksen Petersen. Philip Holmene. Niklas Johansen, siumut. Iluatsippallaarnagit kisianni Bastiat sinaani anisimmagit. Lars-Erik Reimer. Aamma Siumut Lars-Erik periarfissarsingajapput. Bastian Rosing. Rosing. Forsvarili Nagdlunguami piareeraqaaq aamma. Niklas forsvarimi siulliusaqattaarpoq. Tamarmik pikkoreqaat. Johnny. Dommeri isigilluarami. Oj. Nikiveqqip ingerlaannaq. Kakkaak. Forsvar. Forsvar ilungersorpoq. Aajuna. Ingerlaannaq nikiveqqilluni. Nagdlunguamut. Indspark. Indspark. 1.26. Lars Svane. B-67. René Eriksen Petersen. René Eriksen Petersen. Alaamorlit uniulaanngualaarlugit. René Eriksen Petersen. Tikinnarmik. Ala. Katumaisen iseqqissimavoq. Anisimangaatsialaarpoq Katu. Aap. Ja. Nukissinilluarsimassaaq. Aap, Nagdlunguakkit isersimangaatsiarput. Uku unammisut. Ja. Massakkut. Oj, frispark. Sisamassaat B-67. Sekundit. Tassunga aamma oqaatigaara. Frispark marluinnaapput. Amerlanerulaarsinnaapput. Lars Reimer. Misilerpaa. Isertissanerlugu. Lars Reimer. Qulaatingaatsiarlugit. 51 sekunder. B-67. Arsamik ingerlatsivoq. Bastian Rosing. René Eriksen Petersen. Kakkaak. Saner pikkinaq. Siumut. Bastian iluatsinngitsoolaarluni. Nagdlunguaq siumut. Carl Louis Sandgren. Oj. Lars Svane peerlugu. Chance tiginianngilaa. Misilittagartuugami. Sekundit 13 qaangiuppata. Immikkoortoq siulleq naammassisooq. 8 sekunder. Tassalu. 1-0. Unammineq pikkunagumut ingerlasoq. Immikkoortup aappaa. Aappaa. Aallartilerpat uteqqikkumaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.